Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 6 tut 20 ciq kèní 20 høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lúshìlv́m wàí. Ang coqcv́nrì svng dvjaqò taqsórí Yesuí a lò we nø mvshv́mhoq dèshaqnøng rì namaqí nø ìshøt ègv̀n lúnlv́m íá mì pàwálv́m wani Gvray móngdàn nø namaqò íánønge. Yadvgvp svrí èshìnøng rì namaqí nø ìshøt ègv̀n lúnlv́m íá mì pàwálv́m wani namaqí gá èlún daqnønge. Yadvgvp rvyù rvyúngnøng rì namaqí nø ìshøt ègv̀n lúnlv́m íá mì pàwálv́m wani namaq nàhø̄shì lóngnønge. Vsvng angcè pè ngà rvtnø vsvngí namaq svng shèngòvtnøng, rvwèngvtnøng, dècø̀vtnøng, namaq bø̀ng svng mvgvm màshvla pv̀n dø shèyǿm vtvng shèyǿmvtnøng kvt namaqí nø ìshøt ègv̀n lúnlv́m íá mì. Wervt dèbùnøng nø èchóngshìnøng pàwálv́m wani ku muqlàng taqlapmø namaq zibè nø rìnge. Angmaq angkup angkàng rìí gø welòng døni kàdvtutshúrì svng wà yà ngà. Iwe mvgàmrérì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaqí nø shøtshú lòng èlúnv̄m bøshà. Yadvgvp nàgànøng rì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø svrí èbàng lóngnønge. Yadvgvp nàhø̄shìnøng rì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø rvyù rvyúngnøng nø èngø lóngnønge. Vsvng shvngbeí namaq svng shvlae èvlvtnøng kvt nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq angkup angkàng rìí gø mvdøng mvman kàdvtutshúrì svng wedøni shvlae wa nø shvgùn yà ngà we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.